jikxatastan jilanaka, kullakanaka, jisa, mä marka ist'apxiritati janq'u amaya. Kunarakipach janq'u, kunarakipach amaya. Jichhüruwa yatipxañäni jilanaka, kullakanaka, kunarakipacha qala markas utjarakikiwa, kunapachas qala, kunapachas marka. Jichhürux jikxatastanwa jilata Israel Quispe Cordero, aka ch'iqax suxankaskiwa, jupasti khaysa janq'u amaya uksanxa miembro de Junta de Vecinos janq'u amaya ukhamaw. Ukatxa jikxatasiraktanwa jilata Edwin Quispe López, jupaxa representante de residentes janq'uamayeños de corazón, ¿no? Chuymatpacha, sino jupanakax aka El Alto, ukhamaraki aka, kawkhantix aymaranaka chiqsasinsa aka Santa Cruzana, Pandona, Tarijana, uksanakanwa jikxatasiptan jilanaka, kullakanaka, jupampirakiwa jikxatastan aka Edwin Quispe López. Ukatxa aka jilata Abraham Huanca Mayta. Jupaxa miembro de Junta de Vecinos janq'u amaya, ¿no? Jupanakarwa anchhitaw sapxam kunats jawillt'ata jilanaka, kullakanaka. Ukatxa aka ch'iqax suxanxa Froilán Mayta Huanca, miembro sindical, ¿no? Comisión Turismo, jisa jilanaka, kullakanaka. Turismo, uka tuqitwa jichhüruxa aruskipt'apxañäni. Kunarakipach turismo, aymaran kunjamsa amuyxsna, ¿no? Inas juyart'asiñächispana, inasa tumpaniñächispana, inas ch'usasiñächispana, uka tuqinakatwa amuyt'añäni. Bien, hermanos, todos los que están ahorita siguiéndonos por televisión satelital, ¿no? En diferentes comunidades, ciudades, interior y fuera del país, hoy vamos a hablar de turismo y específicamente del marka janq'u amaya. Arunt'asiñäni jilata Israel, markachirinakampi. Mä jach'a aruntawi Rubén, jumataki, ukhamaraki programa, aka televisión COTV taypina taqinitix khitinakatix sarayapki, ch'amanchapkaraki, ¿no? Aka televisión taypina. Mä jach'a aruntaw jumataki, ukhamaraki taqi khitinakatixa jichhana uñt'asinipkaraki, jumanakarusa mä jach'a qhumantawi, aruntaw. Nan sutixa Israel Quispe, Junta de Vecinos janq'u amay ukat purt'asinipkarakta, turismo tuqita parlt'añataki. Jallalla jilata Israel, jilata Edwin, arunt'asiñäni markachirinakampi. Yuspagara, nayraqat arunt'apxäma, khitinas ukankt'akstan, COTV, wali sum katuqt'apxista, nayaxa representante de janq'u amayas de corazón. Khitinakas khaysa nacido janq'u amay tuqinas yuriwayapxta, jutawayxapxta Chukiyaw markaru, yaqha departamento aka Bolivia pachani, yaqhip paísar mist'awayxapxiwa, akankasipkta jumanakampi jichhür amt'asiñäni, jiwasaxa mä tumpampi juttana, turismo tuqi uñjt'iri. Hermanos que nos están viendo en diferentes lugares de nuestro país, en departamento de La Paz, Santa Cruz, en todos los nueve departamentos, también en otros países, como están muchos nuestros paisanos en Brasil, Argentina, hermanos, nosotros estamos trabajando por nuestro pueblo, le estamos mostrando nuestros sectores turísticos, nuestro Qalatankani, no es eso nomás, hay mucha belleza natural que tenemos en nuestro pueblo. Muchas gracias, hermano. Jallalla jilata Edwin, chiqpachansa arunt'añäni, Aníbal Mayta López, inas ist'asksta jilata Aníbal, jupax mä residente khaysa Qochapampa, mä Qochalampi sarxi. Ukata, uka juparus arunt'arakiñäni. Jilata Abraham, janq'u amayañanakar arunt'añäni, a ver, jilata, a ver, este, askinanpun purt'anitax arunt'añäni. Walikiwa, walikiwa, hermano Rubén, ukhamaraki taqi jilanaka, kullakanaka, khitinakasa aka urasana uñt'asipkta, aka COTV, jumanakaruwa taqiniru arunt'atäpta, aski arumakipanayi, jilanaka, kullakanaka. Kunjamatimak nanakax jutawayapxta khaysa janq'u amaya markata. Bueno, pues, aka mä juk'a uñt'ayañataki, ¿no? Jallalla, jilata. Uñist'ayañataki kunjamas janq'u amay markasaxa. Hay veces saxa armatakixarakipï. Yaqhipaxa, yaqhip markanakaruw sarawayxapxi. Ukhamaw, ukhamaw. Armxapxi, ukat janikirakipï ukax askikitixa. Amt'asiñasapï kawkhantim yurktan, kawkhantim, kawkhasa jakäwisanxa. Wawaktan ukapachaxa. Ukanakax amtasiñax wali, wali askipï, jilata Rubén, ukhamaraki jilanaka, kullakanaka, jumanakataki mä jach'a aruntawi. Jallalla, jilata Abraham, chiqpachansa, ukhamatwa, jilata Froilán, arunt'asirakiñäni markachirinakampi. Saludemos, hermano. Hermano Rubén, muy buenas noches a todo tu televidentes, buenas noches a COTV. Gracias, hermano, por la invitación. Mil gracias, hermano. Mi nombre es Froilán Mayta, soy de la Comisión Turismo. Pertenecemos al cantón Janq'u Amaya, hermano. Y hoy día un poquito vamos a desglosar, vamos a contar un poquito las maravillas que tenemos allá en el pueblo, hermano. No, nuevamente, gracias, hermano, por la invitación. Jallalla, jilata Froilán, jisa, jilanaka, kullakanaka. Chiqpachansa markasaxa wali kunaymananakan, wali kamsnasa utjirini, phuqhatasipktan jilanak kullakanaka, aruni markani jaqin taqi phuqhata achunakasas utjaski, markasas utjaski. Nayraqatpachxa sarant'añäniwa, uñt'añäniwa, COTV, ukaxa, Janq'u Amaykama puri jilanaka, kullakanaka. Yatipxayätati, jisa. A ver, este, vamos a colocar el video, el reportaje desde Janq'u Amaya por COTV. Adelante, hermano. Bienvenidos a Janq'u Amaya, ciudad de piedra, Turini. Ciudad de Piedra, Calamarca, o también prefieren llamarlo Jardín de Piedra. No importa con cuál de estos tres nombres se lo conozca, la belleza deslumbrante de su paisaje y de su gente no cambia. Bienvenidos a la ciudad de piedra de Janq'u Amaya. Nos encontramos acá en este lindo lugar con un clima muy agradable y nos encontramos con las autoridades de turismo, acá con el presidente de Janq'u Amaya, con los hermanos que vamos a recorrer una ruta muy importante en esta jornada. Hermano de turismo, por favor, coméntenos qué vamos a recorrer en esta jornada, hermano. Bien, primeramente, tengan muy buenos días a los hermanos que nos están visitando del COTV. Estamos esperando, somos una comunidad de Cantón Janq'u Amaya, con seis comunidades más urbanización del pueblo. Tenemos aquí nuestra ciudad de piedra, con lo cual hoy día vamos a empezar con el primero, con el ingreso, con el wajt'a que vamos a realizar en aquí. Y entonces estamos esperando al hermano Montaño, que es el coordinador del turismo. Después de aquí dar el wajt'a, vamos a dar permiso a esta zona turística para ingresar. Ahí encima tenemos preparado ya en la mesa de piedra de plazuelas, es una piedra gigante, casi de 20 por 10, ¿no? Van a ver cuando vamos a visitar ahí encima. Entonces, ahí tenemos ya preparado también mostrar una feria de artesanía, ferias típicas que tenemos nosotros como janq'uamayeños aquí producimos, ¿no? Que, por decir, papa, oca, tenemos tunta, chuños, oca, todas esas cosas vamos a mostrar. Ahora, platos típicos también tenemos, hermanos, para mostrar, por decir, q'ispiña, wallaki, tenemos ají de alverja, hay variedad de platos, entonces yo creo que ya están encima preparando, entonces yo creo que van a mostrar todo eso, hermanos. Ciudad de Piedra. Últimamente hemos llamado Jardín de Piedra, tal vez, ¿no? Porque también es hermosísimo, ¿no?, el lugar. Bien, aquí hay distintos lugares. Por ejemplo, hemos pasado en una lagunilla, tres, se llamaba Kimsaqota. Hay una piedra grande encima también, Achachqala, ¿no? Bonitos lugares. Al frente donde hemos pasado se llama, pues, La Pampa, se llama Cuchita Pampa. De encima vamos a ver el lago mayor, lago menor, hasta Copacabana, hasta tal vez hasta Puno, una mirada que lo vamos a hacer. Es un bonito lugar donde los turistas pueden venir a disfrutar este lugar, ¿no? Que invitamos a todos los, ¿no?, del exterior, interior, venir a disfrutar este lugar tan hermosísimo que tenemos en nuestro pueblo de Janq'u Amaya. Es un lindo, ya hemos ido trabajando, ya esto hoy día se está haciendo realidad, este nuestro sueño que tenemos, nuestros abuelos, cómo han andado. Ahora también la juventud, que hemos migrado mucho a la ciudad de La Paz, entonces ahora queremos que se abra un trabajo comunitario que puedan sostenerse económicamente, que ya no migren, ¿no? Porque el turismo trae mucho desarrollo económico, nos va a ayudar en cuanto a la pesca, tenemos comidas, vamos a ofrecer, tenemos muchas variedades para ofrecer, hermanos. Nuestro circuito turístico Qalatankan. del Turismo Ciudad de Piedra. Jallalla. Jallalla nuestras autoridades. Jallalla. Jallalla nuestros periodistas. Jallalla. Janq'u Amaya, te esperamos. ¡Bravo, aplausos! Con esta inauguración se cumple uno de los sueños más importantes para este sector, el de compartir su cultura con el mundo. Y así inicia nuestra caminata. Ahora sí, ¿no? Recorremos la ruta, esta gran ruta, hermano, de la ciudad de Piedra en esta jornada. Y a ver, contanos, hermano, ¿qué vamos a ver en esta ruta? Nos vamos a atravesar por varios sectores, varios, tal vez, peculiaridades que tiene la vida de las piedras. Claro, en primer lugar, muchas gracias, hermano, por lo cual ya hemos pedido la autorización para el ingreso a nuestra ciudad de Piedra. Y entonces, la caminata que vamos a hacer ahorita es más o menos calculando unos 40, 45 minutos. Entonces, vamos a ver describiendo las piedras. Es bonito, hermanos. Una vez llegando ya al lugar, puede ser. Jilanaka, kullakanaka, uñjaptati, ukhamaskiw markasanakaxa. Ayllusanakaxa, ukhama wali munkaña chiqawjanakaw utjaski. Jawirat sipansa, qutat sipansa, qullunakat sipansa, qalanakat sipansa. Jilanaka, kullakanaka, jichhüruxa uka tuqitwa Janq'u Amaya, uksana qamasirinaka, uksana yuririnakawa, aka tuqiru, COTV tuqiru jawillt'ata, aka turismo tuqita aruskipt'añataki. Jilata Abraham Huanca Mayta, micrófono katxart'askakim jilata. A ver, arst'awayañan markachirinakaru. Kunas Janq'u Amaya, ¿no? Kunats Janq'u Amaya sutinipacha. A ver, mä k'ita amuyt'ayawayañäni, ¿no? Expliquemos, hermano. A ver. Janq'u Amaya jutipï, a ver. Nayrapachaxa, uka Janq'u Amaya kunap, jichhax satax Janq'u Amayaxa, jakapxiritaynapi tata kuranaka. Uka tata kuranakasti, janq'ut ist'atkamakipï sarnaqapxiritaynax, ¿no? Ukakipansti, bueno, jiwañaxa jutjapunirakïtaynay uka pachax, mä tata kurapï jiwxataynax, ¿no? Uka tata kuraxa janq'ut ist'ata. Ukatpï jutix Janq'u Amaya ukanki. Janq'u Amaya. Ukatwa aka Janq'u Amayaxa, uka suti apxarutaxix. Jichhürkama. Nayra pachanakatpï ukaxa, ukhamaxa jutataynaxa hermano Rubén, ¿no? Ukakipansti, jichhakamasa, Janq'u Amayax, mä juk'ita, janikipuniw suma uñt'atäkitix. Jichha mara aka carbón luratasaxa, luraptxa, ukat mä amtäwi utjarakix, Janq'u Amay uñist'ayañäni. Janq'u Amayaxa, janiw uñt'atäkiti, y yaqha jilanakas, uka sañäni, Qoqotoni, Qaqawaji, sañäni. Jupanakax janipï sapkitix, kawkhatätas, Janq'u Amayatätas, ukhamay. No, janiw jupanakax sapkitix, nax comunidadakaxa, Qoqotoniwa, janiw sapkitix, sino es que Janq'u Amaya. Ukakipansti hermano Rubén, aka maraxa mä juk'itaxa, sañäni, jach'añcht'atapï Janq'u Amayax, mä actividad lurasiwayi, kunati ciclismo. Khaya, club de tenis La Paz, ukanakan, ¿no? Pachpa Janq'u Amaya, pachpa Janq'u Amayata, si carrera de ciclismo lurasi, Santiago Huatakama. Ah, ya, ya. ¿No? Santiago de Huata. Mayasti, uka waynuchunak sañänixa, ukaxa, achachamarakipï doble Janq'u Amay sañäni, ¿no? Puripxi, kut'anipxi. Ukawa mä juk'ita. Thakix muytxchixa jichhaxa, yatipxayätat jila. Muytipï, muytipï. Achakachiran. Asfaltkamaxay sarchix, wali suma llusq'atakixay sarchix, llusq'a, ¿no? Thaksa. Ukakipansti, ukaw maya lurasiwayi. Mayasti, bueno, mä juk'itaxa, ukhama uñt'atanakampi, amigonakampi utjixa, ukata, irpawayapxarakta, tata ministro de Educación. No, mä compromisorakiw jupanakamp utji, aka colegio, mä colegio nanakan utjapxitu, Mariscal Antonio José de Sucre, ukasti, Colegio Técnico Humanístico, ukhama jaqukipatäxpan sas, ¿no? Mä awisax llakiñakirakipï, jilata Rubén, akham waynitunakaxa. Chuklla tuqiraki taqinis suma vida thaqhañän sas, ukhamakiw, ukhama kañtak. Qullqi layku. Qullqi layku utjapxi. Mä juk'it jilïrinakakikiripï jarux kiraqtxaraki, entonces, ukham, uka yatiqäwinakampix, inacha sullkawirinakax pachpar quedasxaspa, uka irnaqasxapxaspa, qullqisis ganasxapxaspa, ukham amtäwiraki, ¿no? Ukhamaw hermano Rubén, ukanakampiw jichha últimosti, mä convenioraki firmasi, aka Instituto Escuela Superior Tecnológico Pedro Domingo Murillo, ¿no? Khitinakati mä jichha bachillernakax mistkani, ukanakaxa jan examenampikiw mantapxani. Mä convenio firmasi, entonces aka Janq'u amayankirinakataki. Janq'u amay colegion tukuyirinakataki. Ukanakataki. Ukatakist invit'atarakipï khitinakas jichhax maran, khitinakas uka paqall kimsaqall carrera utji. Uka kimsaqall carrera jupanakax munapxaspaxa, yaqha khitinakatim uka iraman jakapixa, uka jovencitonakax jutpana, uka tukt'ayapana, y chiqak mantapxanixa, ¿no? Pedro Domingo. Ukhama, ukhama hermano, ¿no? Uka, hermano. Walikipuni jilata Abraham, chiqpachansa yatipxayätati, janq'u amaya. Jisa, ukat jutaskatana, jani aliq sutiyatakïkiti jilanaka, jani kuna Murillo sutinakanïkiti, ¿no? Jan kusasti janq'u amaya, aymara sutiniskiw. Jilata Israel, ¿no? Kunas utji janq'u amayana, kunatsa jichhax aka turismo uka tuqit amuykipasipkta. A ver, kunatsa CEOros jawillt'apta, kunatsa uk uñist'ayapta jilata Israel. Bueno, jilata Rubén, wali maranakaw pasawaxi. Ukan amuyt'atanwa, aka turismo ukaxa utjañapawa, ña janq'u amayanxa utjañapänwa. Ukata aka políticamente ukhamarak gobiernonakasa mayakipti, ukat jan ukaxa lurasiwayxiti. Ukampis jichhaxa ch'amanchataskiwa residentes, sas ukampiwa mä amuyt'äwi sartata, mä quta thiyan utji huerta satawa, uk sartayapxan, nayraqat sartayañän sas sapxayät. Ukatsti khur qhipaxa, uka janq'u amay khur qutun uksaxa, uksax qutarakiwa. Qutaxa khursaxat jach'a quta, aksaxat jisk'a quta. Wiñay mark sañänixa, khursatxa jach'a chukuyt uka qutaw. Uka chikan, uka quta taypinki janq'u amayaxa. Wali jiwa paisajinakakiw, jiwa uñatatt'asiñat. Wali qhanartawi, qullunak ukhamaraki, quta thiyasa wali suma janq'u amayax, ¿no? Ukampi utjixna qullu makhatañänxa, utjixa turini sas. Ukpï jichhax uñist'ayapxta, ¿no? Qullurux janipuni ñasa ni ovejas kuna qarwas awatitäkita, ukhamak jaytxapxatätxa, armatäkaspas ukhama. Qamaqinakaki miraskucha. Qamaqinakaki mirxatayna ukata, jichhax uñist'ayañän sasawa, taqini ukhama amuyt'apxarakta ukata, gobiernonakax, gobierno taypit alcaldía, ukhamaraki gobernación, uka taypinaks jiskxatapxaraktwa, ukat, uka tuqinwa amuyt'ayapxarakit, ukata jichhaxasti uñist'ayapxta aka turismo ecológico, sas ukham wakt'ayata. Ukan janiw mä botella sas plástico ni kunas jaqtañäkit ukaxa, ukham kunjamäkitix anchhitax uka uraq, janipuni kunampis jan walixa, akham ñanqhachatäkitix, ¿no? Tierra virgen, sas, ay ukhamapuniskaraki. Ukat jichha uka qalatankani, sas ukaxa suticht'ataraki, yaqha sutipaxa, qalatankani sataxa qala, sombreroni. Ay, akay tankax. Tankax, sombrero, janicha. Ukat ukhampuniski, uka uñtani, uka qalanakax, ukham uskt'ataskarakix, ukatxa, turini, sasax ukax, nayras, ukham cancionanak, ukham jayllinak apsupxatayn abuelonakax, ¿no? Jupanakax, waka, waka, o sea, hasta chhaqhatayna, turimpun mistsuwayatayn, ukat achakachir puritayn, ch'uxña qalaru apkatatayn, sas, ay. Mä ujitasti, wali suma lugarapuni, ukhan uñjasipkiwa, ukanxa, ukham manq'anakxa, turistanakax manq'asipxanipi. Jawsapxaniw akat La Pazat, yast nayax jutant turistax, yast Alemaniat jutant, sas yast qawqhanipxtas, sas suxtan ya, jutantapxam sas khurinxa, katuqapxäpi. Ay, ukhamatpi jichha turismo uka. Turismo, janipi Kuna suma manq'as, tal vez misti manq'ax utjkanitix, jan ukaxa, jiwasan manq'asa, kuntix jiwasan kuntixa lurt'astan tejidos, sañänixa, kuna sisanakas utjaski. Taqi ukanakpi uñist'ayatanix. Wali jiwakiw uka lugar sarantapxi nayaxa, sistu taqiniruxa, jutapxam janq'u amayananakaxa, katuqt'apxama, taqi chuyma, ukhamaraki, khayan hermanonakas, jilanakasa, wali afyasipx katuqt'añatakix. Jallalla, jallalla. Sarantarakismay turistjama, nicha. Kunanisti, waynaskstay. Ukat, kuna phusanaks, ukan phusanak, wali suma ukanxa phusañanak. Como gruponakarus invitañ ukan videonaks kunanaks grabt'apxarakispa uka turinun. Wali suma qalanak, wali jiwakiw. Jutapxam sasapi, ukaru jutapxta Rubén, ukhamarakiw invitamos pues a todos los residentes también y como también los ciudadanos aquí de La Paz, de todo el país, para que puedan venir al lugar y observar y ver las maravillas que existen, ¿no? Las leyendas, los cuentos, los van a contar los abuelos del mismo lugar. Ellos están prestos para contar, a ver, por qué estas piedras, qué ha pasado, qué ha sucedido. Son interesantes historias. Al menos yo invito también a colegios, a escuelas, a profesores que puedan llevar al lugar y mostrar. Y ahí, por supuesto, va a haber un guía de turista que estamos preparando a los mismos estudiantes. Hace rato decía Abraham, se está convirtiendo en colegio en una BTH, Bachiller Técnico Humanístico. Entonces, una de las áreas que se va a fortalecer es turismo. Entonces, los estudiantes allí incluso pueden ir a estudiar turismo, guía de turismo en este caso, y puedan mostrar nuestros maravillosos paisajes que tenemos en Janq'u Amaya. Jallalla jilata Israel. Ist'aptati jilanaka, kullakanaka, jisa, Janq'u Amayaru jawillt'askistu, wayn tawaqunakaru, jach'a tiyunakaru, jach'a tiyanakaru, wawanakaru, yatiqirinakaru, taqiniru, khitinakati phusapki ukanakarusa, jan ukasasti uka Pacha Ajayu sutinixaya ukanaksa, ¿no? Uka música wakicht'apki ukanakasa sarapxañäni. Jilata Edwin, ninkata residentenakat parlaskan jilata Israel. Juma juk'ampis amuytaxa, kawkhanakankis residente, a ver, kawkhanakats purinipxañanakapa. Uka residentenakax Janq'u Amayaru aka, inas jan jupanaka yatipchiti, aka Turini, Qala Tankani, Tankani, uka ukanakatxa, jan uñt'apchiti jilata, wawanaka jan uñt'axaspati, a ver, jawillt'añäni, jan ukasasti, a ver, arst'arakiñän uka tuqita. Yuspagara, hermano Rubén, ukhamaraki aka p'iqinchirinaka, kankasipkta, ¿no? Kullaka también. Walikiwa na jawillt'iri juta aka amt'ayiri, ¿no? Residentes ta, khaysa Janq'u Amaya markat aksanak La Paz tuqinakar jutxaptan, Alto tuqiru, Santa Cruz tuqinkapxi walakpachani, utjiw mä jupanaka asociatäxapxarakiw, Janq'u Amaya, Santa Cruz tuqin, Cochabamba, Brasil tuqin waljakt'asipxi, Argentina, España uksankapxiw. Entonces, ukanakaru jawillt'iri amt'ayir nanakaxa, nanakax walja, nayrja jisk'a pachax awat'asipxirïtpi wakanak, ovejanak, anakisipkayät, uywanisipkayätwa. Nayax 20 marat uka amstanakar makhatt'awapxchat, jilanak, kullakanaka, khitinaksa yuriwayapxtan, Janq'u Amaya markan waskitatsa amtasipktan. Janiw ukakit turinikïkit, ex casa de hacienda ukaxa, igual qhanancha, jach'añchataniw, ña qallantapxta aka yatiskiwa, hermano Israel, Abraham, Froilán, mirmaratpach ña aka, janiw chhakikit mirmar nayraqat qallantapxta, janiw mä gobiernorux suyapkti. Amparanakjampiw irnaqt'apxta, casa de hacienda thakist'arapxta, ichhax igual, ichhax ukhamarak aka Turin Qala Tunkan jiwasaw yanapta. Residentes, hermanos, kunas jiwasarux tukstuxchi, kunas jiwas amt'asiñan puebloru. Amt'asiñan kun yanapt'añäni kunjampis, khayan wali, wali, wali jupanakaxa puystukipxiw tiyunakax, jilïr tiyunakax uñjapxta uka video tuqinxa, jupanakax ratukiw kun manq'anaks phayt'apxi, isthapt'asipx música, wali sumana, wali k'uchikiw past'antaña, pay kuti makhatxapxta Qala Tankanirux, pay kutixiwa, entonces, wali sum sarant'asipxta, jiwasak jach'añchañäni. Aka turismo tuqixa, jiwasarux yanapstaniw kutt'anxañataki, kutt'anxañataki, utachasxchiñäni, hotelanak lurasxchiñäni, guías de turismo, jiwasax walis, wali utjirinitatan Janq'u Amaya markan, jach'achax Janq'u Amayax, jach'awa. Hermano Yo le agradezco por esta entrevista, saludar a todos mis hermanos, mis paisanos, mis mayores, mis menores que se encuentran en diferentes lugares de nuestro territorio, en exteriores, hermanos. Estamos trabajando por el pueblo en forma conjunta, sin envidia, sin estar mirándose, en forma conjunta, las seis comunidades, el pueblo, en forma conjunta. También nos ayuda mucho el hermano Eduardo Montaño, que nos están guiando este emprendimiento, nos están abriendo los ojos, hermanos. Estábamos durmiendo, ahora sí. Debemos seguir, hermano, con más fuerza, con más ch'amampi, siempre, no esperemos de los gobiernos, vendrá luego, ¿no? Entonces, yo te agradezco, hermano, muchas gracias, hermano. También seguiremos adelante con más fuerza. Jallalla jilata Edwin, ay ukhamatwa jupaxa jawillt'aski, khitinakatixa chiqpachansa wawanakaxa kunayman markanakanwa yurxapxi, jaya markanakar sarxapxi, qawqha maranïxtascha jilata Edwin? Ña, ña 26 maranïxtwa. 46ni? 46. 46, ¿no? 46. 20 marawa uka qala tankaniru jan makhatxiti jilata Edwin, ¿no? Jan, ¿no? Inas 20 marat. 20 maranïkayät ukhay ukax q'al kun awatiwin imillanakampi, yuqallanakampi, hasta larusa, larusa, anatasa, anatasa. Hermano Rubén, wali ut'aniw taputjarakixa. Ya. Janq'umay markat ansupxirit, uywanak ansupt qullu patarux. Qaqawax tuqit ansunipxarakïn. Kunjapurayt qumpit ansupxarakïn. Uka pampanakan anatt'apxarit kancha utjixa, kanchanaka utji kimsa qutstaw. Ya. Ukanaka tukjasipxarit, pelot t'ixsusipxarit, uka t'ixitata. T'ixitata. Ikiñanaka utjisir manti, ukan, ukapa anatjapxarit, khuchitapamp. Ukan wali sutin, qhisixun sata utji, sutin sutin ichxay. Sutin sutin ichxay. Khuchitapampa, kimsa quta. Kimsa quta. Jisk'a turini, jach'a turini, kawallu tutapampa, uma jalsu, wali sutinkama, wali sutin. Nayra jilïr tiyun jakataynapi uka amstan. Say. Nax amuyawayt jakasipkän, uywasipkän. Anaqay utjänaxa. Utjän, utjän, amstan, ovejitanak uywasipkän, llamchha mä uvejita armatjamapi jilat saskänxa, qamaxki jaqsanicha, nanakax ya misupxa. Hasta awil qamaxinaka, achach qamaxinaka. Pero ukampis jakthapï, jiwasa jakañasaraki, jilata Froilán. A ver, jawillt'añäni, a ver, ¿qué más? ¿Qué más tenemos? Kunam kunas utji janq'u amayanxa. No, hermano, gracias, hermano Rubén, nuevamente por la invitación. La verdad, Janq'u Amaya es un lindo pueblo, un lindo lugar, ¿no? Estamos esperando realmente que vengan todos a visitarnos, hermano. Yo ahorita un poquito voy a dar un número de teléfono, hermano, para que nos puedan comunicar, ¿no? Para hacer reservas. Ya, ahorita daré y un poquito voy a hablar cómo más o menos va a venir el turista, el hermano que quiere visitarnos, ¿ya? Ese un poquito voy a informar. Adelante. A ver, nuestro número, por ejemplo, para que se puedan comunicar con nosotros, es el 624. 624. 073. 74. 073. 74. 74. 624 073 74. Ese es nuestro número, hermano, de turismo de Janq'u Amaya. Por WhatsApp, por llamada, hermanos, en ahí vamos a estar contestándole. Vamos a decirle cuánto más o menos cuesta, cómo es el trayecto, ¿ya? ¿Qué más le podemos ofrecer al turista? Un poquito, hermano, me puedes permitir, voy a hablar. Adelante, a ver. Sarantasca, sarantasca. ¿Cómo más o menos estamos pensando, hermano? Estamos por el momento, sábados y domingos, esperar a nuestros hermanos turistas, ¿ya? Allá en la plaza de Janq'u Amaya, más o menos a las 10 de la mañana, vamos a hacer de que se reúnan todos los hermanos que quieran visitar la ciudad de Piedra, ¿ya? Pueden venir en su movilidad particular o pueden venir, hay minibús, hermano, que parten aquí de la terminal interprovincial. Pueden tomar el minibús que dice Janq'u Amaya, les va a dejar ahí. O el minibús que dice Tikina, también, ¿no? Se quedan en Janq'u Amaya. Ya, una vez a las 10, hermano, nos vamos a concentrar todos los hermanos turistas que quieran partir. En otra movilidad les vamos a llevar, hermano. Ya, en otra movilidad les vamos a llevar hasta la ciudad de Piedra, que más o menos es unos 15 minutos. 15 minutos. Sí. No, no, unos 15 minutos. Ahí llegamos a la ciudad de Piedra, hermano, ¿no? Vamos a hacer trekking, que es decir, caminata. Imaginaremos que vamos a ir entre 10 personas. Vamos a ir con un guía también, vamos a ir, como dice el hermano Israel. Vamos a ir mostrando qué lugares, kuna sutinisa aka qalaxa, señor, ¿no? ¿Qué nombre tiene esta piedra? Hay uno todavía, un hueco de ladrón, kuna sutinisa. Lunthat putu. Lunthat putu. Ah, ok. Lunthat putu. Jilata Edwin anatkänaxa. Sí. ¿No ve? Khuchitapampa. Khuchitapampa, uka uñjaniñäni. Pero ese lugar dice que se escondía, o sea, el ladrón, ¿no? Así más o menos la leyenda, ¿no? Se escondía el ladrón, dice. Como que por ahí más abajito caminaba la gente con su mercadería hacia Sorata sañäni, ¿no? Entonces ahí se ocultaba, dice el ladrón, antes, ¿no? Para robar. Así es que le robaba, ¿no? Así. Le robaba, dice, ya. Ya. Este, hermano, vamos a tener un guía que les lleve por toda la hermosa ciudad de piedra que tenemos. Wow. ¿Ya? Vamos a la bajada, vamos a darle su aptapi, ¿no? A los turistas, vamos a darle su aptapi también, ¿ya? Entonces, ¿cuál es la idea? Que todas las personas vengan a disfrutar del paisaje, sientan esa paz que se siente ahí arriba en la ciudad de piedra, ¿no? Esa paz, ¿no? Esa Pachamama seguramente le va a dar, le va a llenar de energías, hermano, ¿no? Ese es el propósito. Inspiración. Es inspiración, hermano. ¿Ya? Una vez de ahí, vamos a recogerlo nuevamente a la movilidad, vamos a llevarlo nuevamente hasta la plaza, ¿no? Ahí a los hermanos, o sea, vamos a tratar de que sea un día muy lindo, digamos, para nuestros turistas, hermano. ¿Ya? También estamos proyectando, como dice el hermano Edwin, ¿no? El lugar Casa de Hacienda, dice, ¿no? Estamos seguramente en un tiempo, hermano, espero que nos invites también, vamos un poquito también a hablar sobre ese lugar. Y también espero también que nos vengas a visitar, ¿no? Estamos en proceso de adecuarse ya en este momento, estamos en ese proceso todavía, hermano. Nuevamente quiero repetir el número, Adelante, hermano. Ya, quiero repetir el número, es el 624 073 74, hermano. Se van a comunicar, yo les voy a estar contestando, hermanos. A las 10 primeras llamadas, un premio. Jallalla, jilata. Han escuchado, y yo me quiero apuntar, ahorita le voy a llamar, hermanos. Kuns nay amtaskta jilanak kullakanaka, yatiptawa jaqi aru taypinta, ukat jichha yatichañ, aymar yatichañ amtasipta. Ukat aymarxa, ukham sabadonakakirakiw yatichañ munapta, ukat sarañpi munapta, uka ayllunakaru. ¿No? Tiyunakampi parliri, tiyanakampi parliri, y hasta khuchitap pampanak uñt'aña, jan kusasti, jach'a turini, jisk'a turini, qala tanqaninaka, ¿no? Ukat ukanakapi yatxatañ yatiqirinakampi. Nar qillqant'itata jilata Froilán, jumanaka qillqant'asxaptat jilanak kullakanaka, jisa, qillqant'ayasipxañäni. El turismo no tiene que ser siempre para un gringo, digamos, de Australia, nosotros mismos somos turistas también, jilanak kullakanaka. No, nosotros mismos tenemos que dar trabajo a nuestros hermanos de nuestra comunidad. No, jumanakas, no, yo, cuidado que estén yendo también sin pagar. No, tienen que pagar también, mis hermanos, no, alguito por lo menos. Tienen que dejarse en la comunidad, tiene que haber este, ¿cómo se dice? Este círculo productivo, esta cadena, digamos, cómo se produce. Pero yo tenía una curiosidad de Janq'u Amaya. Han hablado de patrón, no sé, de casa de hacienda. ¿Quién puede comentar, hermano, cómo era el patrón en aquellos tiempos? Kunjamanas uka patronaxa, khitinas, a ver, khitis amtasipxasmaxa. Sí, digo. A ver, a ver, jilata Israel, a ver, amthapt'añäni, kunatana, kunjamatanas patronax Janq'u Amayar, a ver, amthapt'añäni jilanak kullakanaka. El año más o menos 1500, ya, se habían establecido los curas a Janq'u Amaya. Es más o menos data, ¿no? Con escritos han investigado aquí de la Universidad Tupac Katari, ¿no? Que del sector, ellos han investigado y han visto que desde ese tiempo ya se habían establecido, pero antes de la reforma agraria, es decir, en los años 1952, ¿no? Claro, Revolución Nacional, 52. O sea, antes de eso, sabemos que los patrones, los gamonales, se habían dividido nuestras tierras, ¿no? Entonces, justamente se ha establecido este señor Meave, ¿no? Lucio Meave, él era el patrón. Yo cuando era niño, este Meave ha querido volver a Janq'u Amaya, porque todavía había la construcción de la casa de hacienda del patrón. En ese tiempo. En ese tiempo. ¿En qué año, hermano? Estamos hablando de con el 87, más o menos. Cuando yo, a ver, yo más o menos tenía como 10 o 12 años, ya recuerdo. Ese tiempo todavía estaba construida y era interesante, pues, ir todavía, porque observábamos cómo había sido, pues, una hacienda, ¿no? Sin embargo, el patrón, viendo que todavía existía la casa, ha hecho algunos trámites muy por dentro, ¿no? Como siempre, ¿no? Particular. Particular, sin un poco avasallando a todo lo que es las decisiones de la comunidad. Y entonces una de esas volvió, pues, con abogados, con todo, para otra vez establecerse en la casa de hacienda. Entonces la gente se enojó bastante. Yo recuerdo como una caravana de unas 10 o 15 movilidades llegó el patrón, seguro con sus nietos, con todos ellos. Entonces ahí he visto, la gente se enojó mucho y, bueno, pues le fue mal al patrón, ¿no? Yo estaba observando cómo prácticamente le botaron al patrón del pueblo. Y si no era, más bien los militares de Chua, ah, de vinieron, Chua, que es Tiquina, no, también de hay otro. Tiquina vinieron, de Tiquina, de Chua, esa vez, de Tiquina, sí. Tiquina, armados hasta los dientes, entonces los han defendido. Si no, tal vez los hubiesen matado al patrón, porque la gente estaba furiosa. Completamente furiosa. Entonces yo vi esa realidad, esa vivencia, entonces comprendí qué tanto les había, digamos, hecho daño los patrones a nuestros abuelos. Ellos cuentan cosas muy trágicas. Algunos abuelos ese tiempo y después contaban que gracias a este patrón tan malo no sabemos leer ni escribir, decían, ¿no? Porque seguramente en otras comunidades algunos patrones les dejaban tal vez estudiar, ¿no? A escribir, pero por culpa del patrón. Entonces, en fin, así es como, digamos, ha pasado la historia, digamos, en la historia de Janq'u Amaya había un patrón después del 52, justamente pasando el 52, el 53 recién se ha establecido como pueblo Janq'u Amaya, legítimamente como cantón. Ya en Curuapata es el lugar, ya habían establecido, ya habían dado ese nombre legal como cantón Janq'u Amaya establecido. ¿No? Esa es la historia, digamos, de cómo más o menos ha sucedido y hoy conocido como Janq'u Amaya. Jilanaka, kullakanaka, por si. Abraham, algo. A ver, jilata Abraham, a ver, algo más, a ver. Tal vez un poco detallando eso también, ¿no? Bueno, en realidad, creo que eso ha pasado por 1987, 88, por esa época, ¿no? El presidente Hernán Siles Zuazo le había otorgado todos los papeles, ¿no? Al patrón. A este señor Lucio Meave. Meave. Para que vuelva. Para que vuelva. Entonces, él ha venido a posesionarse, ¿no? Entonces, a la gente, como decía el hermano Israel, no le ha gustado y, bueno, le fue muy mal, ¿no? Y en el día ha tenido que renunciar, con la renuncia, ha firmado la renuncia y ha tenido que, bueno, despedirse definitivamente. Hasta el día de hoy. Hasta el día de hoy. No, pese a eso, a las autoridades les han hecho un proceso, ¿no? Pero en realidad las autoridades lo que han hecho es cuidar la integridad de todos los que han venido. Pero la gente mayor, en este caso los hijos, seguramente sus papás le han contado cómo les han maltratado. Entonces, ese es el que no les agradó, digamos, ¿no? Entonces, por eso es que la gente reacciona bastante. Creo que, hermano Rubén, creo que es importante aclarar esta parte, ¿no? Del tema turismo. Adelante, hermano. Turismo se va a desarrollar en el marco de turismo comunitario, turismo vivencial. ¿Qué significa eso? Exacto. Nosotros en allá no necesitamos tener hoteles. No necesitamos, la idea es que es mostrar cómo nosotros vivimos en Ancomaya, ¿no? De repente, el hermano Eduardo Montaño nos explicaba, de repente una familia tiene tres, cuatro cuartitos, digamos, ¿no? Pero uno de los cuartitos es de un joven que se ha ido al cuartel. Entonces, ese cuartito hay que acondicionar, hay que, de repente, limpiar biencito, ¿no? Entonces, allí puede descansar el hermano turista que viene, si acaso se va a quedar. No en un hotel. No en un hotel. O sea, tiene que compartir, tiene que sentir las sentir cómo vive, ¿no? Inclusive tema alimentación, ¿no? Con los alimentos naturales que se produce allá, ¿no? El cómo, por ejemplo, los hermanos de Ancomaya vivimos, eso es lo que tenemos que mostrar, ¿no? En algún momento, por ejemplo, de repente alguien quiere ver, digamos, quieren ver cómo se hace el queso. Entonces, va a ver de cerca cómo se hace el queso. Jupas q'al kamsañas ukaxa. Ya. Q'upsuña, q'upsuña, ¿no? Kunjams quesox atiñax. Ya. Mä k'ichxatan, qamtas, mallt'arakikini. Mallt'arakikini, ¿no? Ukanakaw, ukhama amuyu utji, hermano Rubén. Ya, ya. Janiwa, este, sañäni hotelanakaw utjiñapaspax turismotakix, ni ukhamäkiti. Sino es que Janq'uamayaxa uñist'ayañäni, kunjams manq'astan, kunjams jiwasax jakäwisaxa, kunjamas jiwasan irnaqäwisax, kunjams yaps yapuchtan. Uka, ay ukhamaru amtatawa, hermano Rubén, ukham qhanañcht'irista. Jallalla jilanaka, yatiptatakamaru, qamaña. Janiy aliq uñjirik sarkañäniti, juyart'asirikisa, uksasti qamariri sarañänixa. Qamaña kunasa, ¿no? Qalanakampi, uywanakampi, quqanakampi. Inas mä hotelas utjchin, ukat uka hotelax ukar uñtatäniya, janiti. A ver, pachanakax jank'akipuni jalaraki jilanaka, ¿no? Inas, a ver, qhanañcht'awañän kunampich jilata. Janiw nayaxa jallallt'a, hermano Rubén, waskitata, na jallallt'awayä, waskitat ni amtasipunta, suxta comunidades, Primero de Mayo, Valle Florida, Nueva Esperanza, Sojoni, Sullpini, Huarcaya Belén y el pueblo, ¿no? Entonces, wali sum irnaqt'asktana, juk'amp ch'amamp sarantaskakiñäni, jilanak kullakanaka, jiwasaxa yaqha amuyunïxtan. Yaqha amuyunïxtanwa, ukhamat nayraru sarantañäni, aka hermanos CUTV, uka jupanakaxa apsustux. Jichhaxa redes sociales sataqipi jil, ¿no ve? Ukhamaw, jilpacha. Anchhitas uñtasinipxstu. Uñacht'ayapxit, nayranak ist'art'ayapxit. Akampixa purtan taqi ujtarna wali kusisitatu, jilanaka, jumanaka jichhür compart'apxta, ¿no? Wali dispuestos a trabajar, hermanos. Jallalla jilata Edwin, jilata Israel, kunampich, sarxañataki. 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 Saraktwa, taqi jilanakaru Janq'amay, ukhamaraki taqi sector Lagos istanxa, Titicaca, Tiquinatpacha, hasta Qutatiyan jakasirinakaru mä jach'a aruntaw jumanakarusa qhumantawi puriyanipxaraksma. Nay mä awist'aw, más bien, st'arakirista vecinos Janq'amaya, sábado, jichha sábadowa mä reunión lurt'asiñäni, ukhana, taqiniwa sarapxañasax, ¿no? Uk awist'añ munarakta aka tuqit jich yaqhip hermanos residentenakawa sarapxañapawa, reunionawa Janq'amayana ukana estatuto orgánico sataw ukawa ña chikanchataxi, ukxat uka tuqitwa parlt'asiñäni, ¿no? Uka kamachi, ¿no? Markan kamachipa. Ukhama, uka markan kamachipa, ukxa ña jikikiptataw jilanaka, ukata walipunispawa taqini sarantañasax. Mä jach'a aruntawi utaru, kawkhantixa wawanaka, esposa, taqini utankasipkta, uñt'asipkta, hermanos, jumanakarusa wali jach'a jallallt'anipxsma, walikipuniwa sarantañäni ch'amampi. Qhip nayra uñtasa. Jilata Abraham. Bueno, hermano Rubén, wali yuspagart'atata, ukhamaraki, hermanos autoridades, hermanos autoridades sindicales, políticas, sutipxaru, jupanakan cívicos, jupanakan sutipxaru, arunt'awayä, nanakaxa akamaraxa wali irnaqt'asipkta, jupanakampi, chikt'ata, ¿no? Nayraqataru, aka Janq'amaya markasa irpxaruñataki. Hermanos, un saludo cordial a todos y sigamos velando por el desarrollo de nuestro querido Janq'amaya. Jallalla jilata Abraham, jilata Froilán. Hermano Rubén, también yo quiero aprovechar un saludo, hermano, a todos mis tíos, mis tías, a mis hermanos, hermanas de Janq'amaya. Yo soy de la comunidad de Sojoni, yo soy, por ejemplo, hermano, también quiero mandar un saludo a todos los de Sojoni, ya, a los miembros sindicales también, que yo pertenezco, ¿no? A los vecinos también. O sea, la verdad, como dice el hermano Abraham, estamos trabajando así, bien agarraditos este año. Estamos trabajando muy bien. Entonces, un saludo a todos, hermanos. Nuevamente, gracias, hermano Rubén, ¿no? Por la invitación, ¿no? Jallalla Janq'amaya, hermano. A ustedes, pues, hermanos. Jallalla jilanaka, kullakanaka, ukhamaraki arunt'añäni khitinakatixa, kullaka Lourdes Vázquez, Delma Quispe Quispe, walikipuniw walpun t'axlliraniptam jilanaka. Nelfa Quisbert, jupaxa, jallalla yatichiri Israel siwa, ¿no? Yatiqirinakamas uñtasinki. Ukhamatwa jichhüruxa aruskipt'awayätan aka Janq'amaya markata. Jikisiñkamäpanay jilanak kullakanaka, jutir wakichäwkama. Jikisiñkama.